Na make una dey run. Funny people. Oh boy. Why una dey use una head now? Why una dey create problem for una sef? No be lie o. This man. EFCC dey compound. Okay, ma ask una, una be Yahoo boys? No. You no be Yahoo boy. Funny people. You be criminal? No. You no be criminal. Our mumu no too much. Even na that, okay, ma ask you. Shey una follow go spend money for Obi Cubana mama burial? Man, know thyself. You don't know yourself. No, dem dey take money for ground for there. Photo. Now una dey run because EFCC enter compound. Eh? People wey spray money no run. Na una wey pick money na im dey run. No be juju be that. As una dey run now, EFCC suspect una now, catch una now, carry una now, go investigate una, beat una. We have to know who we are. At least before dem go know the truth, dem go don beat una. Na wetin una go talk? Person wey no get money dey cause trouble for yourself. 70 years old man. Una dey use una head now. Eh? Abi na weed, too much weed dey cause this one. Golos dey una head. Una dey use una head. Na this guy cause am o. I am mumu na too much. This guy cause am. You think say you dey wise? Say dem wan carry us. Say come we bring money for ground. That's why we dey run. Oh boy, you too, I run. See you. Eh, mumu man. Anytime I dey work, I dey always get. They say our mumu don too much. Our mumu don too much. You be mumu, you dey call other people mumu. See you for stand now. They never show you say you be mumu. Something wey bad for this shit. Nigerians, more dey use our head.